아주 챙긴 게 있습니다. 이야, 뭐 좋은 거 챙기셨네요. 관절에 좋다는 자신감 생겨. 아, 그거 해야지. 그래서 아주 수득이잖아. 쉬었는데 저거 한번 들어볼게요. 있으니까. 여기서부터 IBS에 메고 시작해서 진스 포인트 아마 저쪽일 거야. 저기 튀어나온 쪽. 저쪽에서 출발해서 그냥 진짜 이지하게 단순하게 들고 가서 타고 가서 가방 챙겨서. 한 발 한 발에 진짜 집중해야 되겠구나. 쭈그러지는 느낌이 들었습니다. 자, 본인 페이스를 찾아야 됩니다. 득전사 정태균 대원 사격. 정태균 가자. 입장하고. 맞았나? 소리 괜찮은데? 나이스! 이렇게 되면 와. 자, 이런 끝이에요? 아니요. 마지막 기회 한번 더 줘야지. 못 맞추면 염승철님이 맞추면은 다시 무승부. That Kensington High Street. Yes, I think it was Rick. It might have been that man from. What's it say? That's my signature, and above it it says, "Dear Rufus, you belong in jail." Good one. Do you want my phone number? Doesn't look at all like Topol. Yeah, but he was quite a long way away. Right. Come in. It's not quite as tidy as it normally is, I feel, but the bathroom's on the top floor, and the telephone's just. You always say no to everything. No. I'd better be going. Thanks for your, help. You're welcome. And may I also say, heavenly. Just I'm very sorry about the surreal but nice comment. Disaster. That's okay, I thought the apricot and honey thing was the real point. Oh my god. Well, the truth is, we can't have a baby. Val. So, Louis. So, we're lucky, I suppose. Surely that's worth a brownie. Well, I don't know.
intending to stay here in Britain? Indefinitely.
극대화 재계의 사활을 걸고 CCTV 사각지대 때문에 위험한 일이 생기면 직원은 통상 신고를 한 뒤 그래서 영상을 찍어두는데 이젠 이게 불가능해졌습니다. 편의점에 붙은 불투명 시트지 때문입니다. 담배 광고가 외부로 노출되면 소매점은 이제 1년 이하